Messi. Surging forward with real menace here. Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is! Hai, saya Matla Marjan dan Anda sedang mendengar The Bola Bola Show. Match of England's summer tour and the 12th of their unbeaten first season under Graham Taylor brings them right on to the equator, where conditions of heat and humidity in tropical Malaysia could not contrast more abruptly with the biting cold of New Zealand. The crowd looks to be around 40,000, and they love their football in this former British colony and follow the English game closely on television. England, the first senior nation to play a full international here in Malaysia, all in white. Hello everyone dan selamat datang ke rancangan Bola Bola Show. Anda mungkin terpegun ke, kenapa hari ni kita berborak dalam BM? Okey, sebab kita ada episod yang istimewa. Tetapi sebelum tu, saya nak membawa kawan saya, yang dua-dua kawan saya, co-host saya. Yang pertama ialah Bala. Bala? Hai Siwa, apa khabar? Harap-harap apa anda okey hari ini? I'm okay. Everything is normal as usual. Okey, saya pun tidak cak lagi, semua situasi semua membetulkan. Bagaimana dengan Elvin pula? Okey, khabar baik. Salam sejahtera guys. So kita pun sekarang gembira sikit sebab itu Perdana Menteri already announce pemulihan PKP, ya, PKPP. So lebih banyak aktiviti sudah dibuka. So ya, baguslah sekarang. Ya, betul. Okey. Sekarang episod hari ini kita nak mengimbas kembali bola sepak Malaysia, pasukan kebangsaan. Okey. Dan kalau as far as I know dalam sejarah bola sepak Malaysia, kalau kita kata high profile friendly dengan negara-negara yang terbaik di dunia, hanya pernah berlaku 2 kali saja. Yang pertama ialah yang kedua ialah pada tahun 2002 sebelum Piala Dunia di Jepun dan Korea Selatan. Ketika itu Malaysia menentang pasukan Brazil, dan seperti mungkin anda tahu bahawa Bala dengan Elwin dan saya menghadiri perlawanan tersebut, dan memang kenangan manis lah. Tetapi unfortunately Malaysia conceded 4 goals in the second half. First 45 minutes Malaysia, I would say they played very well. Memang memberi persembahan yang terbaik. Tetapi in the second half, I think the class of Brazil was beginning to show, and we conceded 4 goals. Dan 11 years before that, another high profile friendly. Yang itu kita menentang pasukan England. Dan yang itu pun unfortunately kita concede 4 goals juga. Tapi bezanya dalam game tu ialah kita balas balik 2 gol. So Elwin, why don't you bring in our guest for this episode? Ya bros, ya. So hari ini memang hari yang istimewa untuk kita sini dekat di The Bola Bola Show. Kerana dengan bangganya kita mengalu-alukan legenda bola sepak Malaysia yang menjaringkan kedua-dua gol menentang England. Tidak lain dan tidak bukan Abang Matlan Marjan. Selamat datang Abang. Apa khabar? Ya. Baik. Okay. Abang. Wah, kita memang happy Abang dapat join kita hari ni. Thank you. Kena jemput. Terima kasih. Okay, Abang, nak tanya sikit ni. Kalau tak silap saya, tahun 1991, Abang dipanggil masuk dalam pasukan kebangsaan buat kali pertama dalam tahun itu kan. Okey, dan ketika itu bila dapat tahu bahawa akan ada perlawanan persahabatan dengan England, adakah pernah terlintas di fikiran Abang bahawa Abang mungkin akan bermula dalam perlawanan tersebut? Sebetulnya tidak pernah terfikir untuk bermain dengan England pada masa itu, apalagi untuk mewakili negara. Okay. Saya cita-cita hanya untuk sampai mewakili negeri sudah mencukup dalam career saya sebagai seorang pemain bola sepak ni. Tapi syukur sebab pada masa itu coach Rahim Abdullah bagi kepercayaan untuk saya memanggil untuk latihan pusat. Jadi itu saya rasa satu mimpi lah bagi saya. Sebab masa itu pemain Malaysia semua dibarisi oleh pemain-pemain yang ternama. Arji, Zul semua, Jenal, Sebi semua.
mewakili persatuan kebangsaan. Okey. Memang sebab saya tengok dalam starting line up pun Dola pun ada, Zainal pun ada. So mungkin masa tu abang pun tak sangka akan Ya. diberi Tidak mandat sangka. untuk mengetahui barisan serangan pasukan Malaysia. Alright. Elvin? Ya, Wah, ya. 18 pun sudah bersyukurlah pada masa itu kalau saya dapat jadi 18 dalam senarai. Tapi syukurlah pada masa itu coach bagi kepercayaan untuk saya jadi pemain 11-an. So itulah yang abang memang bersyukur sebab yang apa yang terjadi, abang dapat tahu coach sudah name you dalam starting 11 pula, right? So ini memang debut antarabangsa abang, first international punya debut kan, dan melentang pasukan England mempunyai pemain bertaraf dunia seperti Lineker, Platt, Stuart Pearce. So memang apa perasaan abang mau going against England punya defense lah, sebab saya tahu Stuart Pearce tu memang ganas kan tu orang juga. Ya. Saya rasa inilah peluangnya, masa untuk saya membuktikan pada seluruh peminat bola sepak di Malaysia. Karena pemain seperti saya ini boleh membuktikan kebolehan lebih tinggi. Orang bilang saya yang dari kampung ini pada mulanya hanya bermain di padang yang berlumpur, kadang padang tidak berrumput, sebenarnya. Jadi dapat beraksi bersama pemain-pemain yang bertaraf dunia ini saya rasa sesuatu peluang yang memang kita tidak boleh lupakan, dan mungkin tidak ada lagi peluang yang begitulah saya rasa, sebab sampai sekarang pun England belum datang ke Malaysia. Ya betul. Ketika tu jurulatih pasukan kebangsaan ialah Rahim Abdullah kan, bekas polis. Adakah beliau memberi anda arahan khusus, lebih-lebih anda menentang pemain berhebat seperti Stuart Pearce dan Mark Wright? Pada masa tu tidak ada, sebab kita hanya mengikut pelatihan apa yang diarahkan oleh coach pada itu. Waktu itu Rahim Abdullah dan juga coach Bakri Benih. Pada masa itu kita menjalani latihan pun saya rasa 3 kali berpindah. Mula kita lapor diri di Wisma FM, selepas itu kita latihan di Pulau Pol, dan seterusnya kita pergi ke Awana Genting Island untuk kita sambung latihan. Saya tidak ada maksudnya arahan ke apa? seorang, cuma dia hanya menjelaskan satu tim, kita kerja satu tim, maksudnya semua tidak ada membezakan dia star kah, saya bukan star kah apa. Bila kita dalam padang, maknanya kita semua sama, dan itu adalah kepercayaan daripada jurulatih. Tidak ada arahan khas. Bekerja sebagai pasukan lah. Bekerja sebagai satu pasukan. Okey, dalam pemain England tu, I think ada banyak hebat gergasi Eropah, star player macam Stuart Pearce, Gary Lineker. So apa paling kegemaran pemain dalam squad England, dan bagaimana abang rasa menentang dia? Bagaimana abang rasa? Pada masa itu sebetulnya saya hanya mengenali beberapa pemain, sebab masa itu terutamanya mana ada internet semua. TV pun kalau di Sabah ini, TV pun di Sabah ini hanya TV3 yang adalah untuk kita menonton. Dan saya memang tertarik dengan Gary Lineker sebab dia pun seorang striker, dan saya rasa yang membuat saya minat dengan dia ni mempunyai peluang. Orang bilang dia memang pemain yang sentiasa ambil peluang lah untuk menjaringkan gol. So memang Lineker favorite. Saya masa main tu pun diorang panggil boy. Kita kecil kan. Diorang besar, boy dia olok-olok kita. Kita biasa saja main lah sebab kita ada bimbingan daripada
ketua pasukan yang satu, Abang Jainal Abidin Hasan, dia yang banyak mendorong kita dan kawan-kawan yang lain. Jaya Kantan semua, Serbi ada di sana, Azizul semua. Jadi kita happy lah sebab kita tidak ada membicarakan apa-apa waktu dalam padang. Okey. Ya bang, saya ada satu soalan. Masa itu Coach Rahim dia punya formasi apa dia guna? 4-4-2 eh? Iya 4-4-2. Oh, okey. So 4-4-2 lah lawan England. Okey. Iya. Alright. Ternyata sekali masa tu kita orang 3 orang baru 11 tahun. Dan Ya, bang. sampai sekarang tak boleh percayalah. Tak boleh percayalah ada game England. Saya sampai sekarang yang saya cuma simpan jersey menentang England. Itu masih ada dengan saya. Itu saya memang simpan baik-baik bang. Saya sudah frame di dinding. Ya. Ya. Abang Ada ganti sudah jersey tu dengan siapa, bang? Ada sudah beli itu jersey tapi saya simpan untuk kenangan. Sudah 29 tahun kan. Jangan jual bang, jangan jual. The Malaysians have scored again, and it's the same player, number 7, Matlan, and a dreadful back pass that really presented him with the goal and makes the score 4-2 and gives the home supporters something to cheer about again. Well, he will be a hero now, the number 7. 2 goals against England in Kuala Lumpur. And David Batty will want to forget that back pass, Trevor. It was a tired-looking back pass, just shinned it a bit. Matlan kept his head very well. Chris Wood tapped it in, and you got a feeling he might. Gol kedua abang semasa menentang England abang memang berdepan dengan penjaga gol England ketika itu. Boleh dikatakan satu jaringan for me hebat sekali lah sebab Abang Madlan ni memang cool. Sebab tengok depan keeper sudah datang pun dalam situasi tersebut, bolehkah abang bawa kita kembali ke saat gol itu dijaringkan dan apakah nasihat yang abang dapat berikan kepada pendengar kami, terutamanya adik-adik kecil yang bila dia berdepan situasi macam tu, apa yang dia orang kena buat? Macam mana dia orang boleh jadi cool macam Abang Madlan ni? Okey. Pada masa jaringan kedua itu, saya telah mempunyai keyakinan selepas menjaringkan gol pertama. Masa pertama, gol pertama kita sudah buat, jadi kita ada keyakinan sudah. Jadi confidence sudah naik. Jadi saat berdepan dengan gol kedua itu, saya sudah mempunyai keyakinan, mempunyai keyakinan dan membuat keputusan yang tanpa was-was. Maksud saya laksanakan apa yang perlu saya buat untuk menjaringkan gol itu. Okey. So nasihat apa yang abang boleh bagi kepada pemain-pemain muda? Dalam situasi begitu, setiap pemain harus cepat membuat tindakan, cepat membuat tindakan dan cepat berpikir. Karena dalam keadaan begitu, ketika kita berdepan dengan penjaga gol, kita mungkin ada masa 2-3 saat memang ada musuh. Jadi dalam masa itu kita mesti cepat buat tindakan dan kita mesti yakin dengan apa yang kita buat. Sebab keadaan itu memang berbeza dengan situasi lain daripada lain di tengah-tengah padang. Ketika kita berdepan dengan penjaga gol ini memang keadaan dia genting sebab kadang-kadang orang nampak bila open goal kita tidak boleh menjaring, jadi itu satu penyesalan untuk kita dan penonton. Tapi kalau kita membuat satu keputusan yang terbaik dan seperti yang kita katakan tadi, boleh dapat menghasilkan jaringan yang cantik, itu akan dapat lebih meyakinkan kita lagi bila situasi keadaan begitu akan berulang. Kita sudah ada tahap tinggi keyakinan tu memang lebih lah. Jadi mana-mana pemain ataupun striker bila
berdepan dengan penjaga gol, kita harus ada keyakinan dan mesti bertindak dengan cepat untuk melaksanakan apa yang ada di pikiran kita dan kita buat skill untuk kita melaksanakan yang terlintas dalam pikiran kita itu. Jangan panik. Ya. Okey. Masa itu pun itu pas dari England punya midfield kan, dia pas belakang. Abang pun reaksi memang cepat lah. Abang dapat sebab itu bukan offside. So abang pun boleh back pass dia tidak offside. Tapi abang punya awareness lah, abang tahu tu situasi ya. Ya, reaksi pantas. Okey. Okey. Selain daripada 4 gol yang dijarikan oleh Lineker dalam permainan itu, berita tentang 2 gol anda juga sampai ke akhbar dan media di England, sekaligus nama Mata Majan terus dikenal di seluruh England. And then just to make it to highlight to everybody, abang menyamai basically Tony Fritsch, pemain dari Australia, yang he started the debut in the game and scored 2 goals. So next is our one and only legend Matla Majan. So apakah anda ada apa-apa tawaran dari klub sana ataupun at least untuk sesi percubaan dekat Europe ke atau England ke mana-mana? Oh, tidak ada. Sebab selepas game tu malamnya, awal pagi saya sudah balik Sabah dan sudah apa, jadi saya tidak ada buat apa-apa dengan apa. Cuma selepas itu saya ada terima tawaran daripada negeri saja, Kelantan dengan Selangor. Tapi saya setia dengan Sabah lah. Sehingga habis Keria. Najati Kota Belut. Iya. Tapi kalau ikut zaman tu main untuk Selangor lebih kurang macam main JDT zaman sekarang. Kenapa abang tak nak ambil tawaran tersebut? Iya, sebab kita baru ada anak, baru lahir istri. Lepas tu dulu itulah saya cakap, susah kita ada internet semua ni berpisah dengan keluarga, mana ada video call semua apa ni. Ya betul juga. Kawan pun susah di tempat orang. Jadi terpaksa stay lah di Sabah lah. Ya lah bang. Tapi lepas itu game abang dapat tidur lah itu night. Itu malam lepas jaring 2 gol. Malam tu saya rasa sebab saya mau cepat balik. Saya ingat mau balik. Sebab saya mau pulang dan saya rasa malam tu saya dengan Jaya Kantan di Hard Rock, saya rasa hotel di apa namanya itu hotel tuh, bawah Hard Rock tuh. Kita tinggal sana. Jadi awal pagi saya sudah balik Sabah. Concord sana. Concord. Okey. Apa reaksi masa abang balik kat Sabah bila dapat tahu jaringkan 2 gol menentang pasukan England? Hari itu bila balik Sabah sampai airport saja semua sudah kumpul, reporter semua sedia sudah ada. Keluarga semua ada. Jadi itu macam satu kebanggaan untuk saya lah dan juga keluarga. Karena rekod tu memang belum ada lagi lah yang boleh kasih rekodnya. Bangun ke negara bang. Ya. Yalah bang, sebab masa itu kita pun darjah 5. Reaksi dekat sekolah pun memang gila lah next day. Walaupun kita kalah memang nama Madlan Majan semua orang. Ya. Sampai Sabah pun memang begitu semua. Ya. Okay. Goal for Malaysia. The first that ever scored against England. And stadium erupts. And number 7, Matlan Marjan, becomes the first player in his country's history to score a goal against England. Well, I think Matlan might become the national hero after scoring there. It was a good move, good build-up. He turned inside, Mark Wright. I think it just then went past the England defender, slightly unsighted Chris Woods, and is in the corner. Okey bang, ada kabar angin mengatakan bahawa Gary Lineker ada menyebut nama abang sebab masa tu kebetulan ada seorang wartawan daripada Malaysia yang membuat liputan di Piala Dunia 2018 di Rusia. Adakah abang dengar apa-apa kabar angin ke? Sebab kalau pemain seperti Gary Lineker masih ingat nama abang, tentu satu impression yang sangat bagus ni. Iya. Sebetulnya saya tidak ada dengar lah, tapi
betul-betul macam orang bilang terharu juga lah kalau dia masih ingat saya. Sebab kita ini orang kata kita ini kecil saja, tapi dia masih ingat sejarah kita, masih ingat masa perlawanan kita walaupun sudah lebih 20 tahun. Tapi ya memang saya tidak ada dengar lah dia punya apa tentang kabar dari itu. Okey, tak apa. Okey, selain perlawanan ini, of course abang jaringkan 2 gol. Adakah kenangan manis yang lain bersama pasukan kebangsaan ini? Abang boleh bagi tahu kita. Saya mewakili Malaysia ni banyak kali tapi saya tidak pergi. Okey, di SEA Games apapun saya tidak pergi. Tapi saya pernah mewakili Malaysia di Nepal dalam kejuaraan pelancongan. Kalau tak silap dalam tahun itulah 1992 kah atau 91 kah juga. Kita juara di Nepal dan juga kita pernah bermain di stadium mereka menentang Aston Villa. Kita kalah 4-0. Dan juga stadium Merdeka lah juga tempat saya menjadi ketua pasukan Malaysia ketika menentang Flamingo All Star. Kita menang 1-0 masa itu di stadium Merdeka. Saya rasa stadium mereka memang banyak kenangan untuk saya lah. Kalau boleh, stadium Merdeka ini satu sejarah juga lah pada semua saya rasa. Dalam kerajaan pun memang dia sejarah juga untuk negara kita, stadium Merdeka ini. Jadi saya pun kalau boleh lah, kalau bagi saya lah, harus kita jagalah nih apa nih stadium Merdeka ini karena sejarah di situ terukir dari puluhan tahun lagi dari mula kita merdeka. Ya, betul. Ya, betul. Okey abang, kita nak tanya pasal itu pasukan kebangsaan Malaysia pada awal tahun 90-an ya, dengan pemain-pemain terkemuka seperti Dola, Abang Zainal, Serbaget Singh, Jaya Kantan dan juga abang. Sejauh mana potensi kita untuk pergi jauh pada zaman tersebut? Saya rasa kalau sejarah itu sekarang, saya rasa kita boleh pergi jauh lah. Tapi memandangkan masa itu kita, saya rasa segala-galanya kurang bagi saya lah berbanding dengan sekarang. Sebab kalau dulu kita mana ada akademi semua, mana ada pasukan, mana ada pemain ini kita hantar ke luar negara, mana ada akademi setiap negeri di bawah 12. 15, bawah 18 semua, under 19, dulu tidak ada. Jadi kita hanya berpandu kepada nasib sajalah kalau bagi saya lah. Sebab dulu kita, saya pun mewakili Sabah hanya selepas saya berumur 21 tahun saya rasa. Piala Razak, under 18, saya tidak ada main. Jadi kalau bandingkan dulu dengan sekarang saya rasa kita boleh maju lah. Maksudnya kalau macam saya ini sekarang terjadi boleh skor 2 biji lawan England, mungkin ada tim lain dari luar beli kita ataupun bawa kita bermain. Tapi masa itu memang tidak ada lah. Memang tidak ada. Segala-galanya kurang daripada segi apa ni, segala prasarana semua lah. Dulu di Likas pemain jam 4 petang. Mana ada main malam? Ya betul itu ya. Itu Stadium Likas. Dia punya floodlight lah kan. Dia lampu tak terang sangat. Pasal tu kena main petang. Tidak ada lampu dulu tidak ada. Sama juga dengan Melaka, mana boleh main malam. Ya. Ingat. Petang. Ya, kita memang ingatlah sebab zaman tu kita orang kalau ikut perkembangan bola sepak Malaysia, kita ingatlah kalau stadium Likas Sabah, Melaka dengan Perlis selalunya petang. Ya, petang main. Okey. Dan abang, apakah abang paling merindui lah mengenai stadium ikon negara kita iaitu Stadium Merdeka? Saya sebetulnya masa bermain di Stadium Merdeka saya sangat happy lah sebab semua pemain kita kebanyakannya daripada berbilang kaum. Ada Serbaget Singh-nya, ada Jayanya, Indianya, ada Cinanya, ada Melayunya, dan saya dari Borneo satu orang ada mewakili
kawasan daripada Sabah dan Sarawak saya ada. Jadi saya memang merindui lah keadaan itu, sebab ramai kawan-kawan dan sekarang pun masih kita ada berhubung, masih lagi bersama-sama, sentiasa jumpa juga bila ada masa free. Saya ke KL atau dia orang ke Sabah, dia orang kenal Dola, Khairul sudah di Sabah juga. Dan satu saja yang saya mungkin mau impikan lagi tentang Stadium Merdeka ini, kalau boleh, ataupun keadaannya terjadi, kalau dapat lah, saya perlu veteran yang England itu akan menentang kembali di sini dengan veteran Malaysia yang pada masa itu 1991. Okey. Cadangannya memang bagus. Ya. Ya. Kalau boleh, itu saja yang kita mau. Sebab saya rasa dalam umur 50 lebih ini kita masih boleh main, Dola masih boleh main, Zainal boleh main. Main untuk fun-fun aja lah. Iya. Masih boleh bang, masih boleh skor lagi dua biji. Nah, mana tahu kalau jadi. Kan? Ya. Memang seronok lah bila dengar abang cakap ni pasal bola sepak zaman tu, sebab kita memang merindui lah zaman tu. Saya pun kadang-kadang kalau bercakap dengan anak-anak muda sekarang ni, memanglah apa nak kata suasana bola sepak sekarang dengan dulu memang ada beza banyak dia. Tapi cuma saya yang umur bayar saya mungkin akan rasa macam zaman dulu tu, nostalgia dia rasa macam lebih baik lah daripada sekarang. Sebab dulu banyak pasukan hebat, bukan Selangor saja. Sabah punya pasukan hebat, Sarawak punya hebat, Pahang dia punya hebat. Ya. Dulu senang untuk penonton ataupun peminat mengenali pemain. Senang. Kalau di Sabah ini kita sebut pemain, kita senang kenal. Kalau di Semenanjung senang kita kenal. Sebab dulu mana ada kita dapat pemain tengok live nih Astro 24 jam main bola. Sekarang ini orang lagi kenal pemain luar negara daripada pemain di tempat kita sendiri. Ya, betul. Ya, kalau dulu kita semua TV3 saja. Okay. Ya betul. TV1, TV2, TV3. Sabah masa itu TV3, kalau di hutan belum dapat lagi TV3. Harap TV1, TV2. Ya. Sekarang so, abang semua boleh tengok. Itulah saya cakap. Dulu senang. Kalau di Sabah ini semua pemain Sabah dari hutan semua masuk keluar, sebut pemain kita kenal. Tapi sekarang suruh penonton tengok pemain. Ada yang tidak kenal itu siapa, pemain siapa. Masih lagi dia orang kenal yang kita sudah berapa tahun tidak main itu. Bila kita pergi daerah-daerah, masih lagi kenal. Itu Matlan. Tapi coba kau bawa pemain yang baru Sabah nih, sekarang baru. Jarang orang kenal. Yalah. Susah sikit. So dengar tu semua orang, abang Matlan punya advice, support the local football scene. Kita kena support local football scene kita. Ya. Sekarang budak kecil pun kalau kita tanya siapa pemain bola, sudah dia tengok dalam TV. Siapa hari-hari nampak Ronaldo, semua hari-hari nampak Messi. Orang kata pasukan Sabah bila masa dia keluar TV untuk main. Live pun jarang. Betul. Ya. Saya last tengok pasukan Sabah masa tu lawan UiTM. Kebetulan siapa nama dia? El Haji Diouf. Itu masih main, ya. Okay. So bang, ada apa-apa kata-kata terakhir kepada pendengar-pendengar kami? Okey, pertama saya ucap selamat hari raya. Masih lagi hari raya ni. Maaf lahir batin kalau ada salah silap selama ni. Dan saya harap semua kita di Malaysia ini buat masa ini ikutilah apa PM bagi tahu kita, stay at home semua. Jangan kita langgar. Dan untuk semua bola ni saya harap satu masa yang terdekat ini kita boleh lagi bermain bola kembali, boleh jumpa kawan semua. Sebab sekarang ini pun kita aktif dengan veteran setiap negeri kita bermain. Jadi saya harap keadaan normal balik. Jadi kita boleh enjoy bola veteran-veteran ni. Sebab saya tiap tahun KL veteran. Sebab untuk makluman saya sekarang ada grup, ada Friendship Circle di seluruh bekas-bekas pemain kebangsaan dan kita buat program dalam 3 bulan, 6 bulan untuk ke satu negeri.
Kita sudah pergi ke Johor, di Keluang, saya sudah pergi ikut Melaka, dan mereka di Sabah sudah pergi dengan orang sebagai Singh semua bekas pemain lama lah. Okay. Alright. So ini kira veteran-veteran antara negeri lah. Dia orang buat friendly game macam tu. Iya. Kita punya grup The Friendship Circle ni seluruh Malaysia ada bekas-bekas pemain dia. Semua di dalam tu grup. Grup WhatsApp untuk kita lah. Santai, riada, orang kata riada sambil cungkil bakat baru sebelum game. Kita buat klinik bola sepak free. Okay, Abang Mat, so banyak pemain abang merentasi daerah untuk buat permainan persahabatan dan juga klinikal ni. So kalau pendengar nak mengikuti ke atau nak pergi tengok ke apa-apa informasi kita dapat dari Facebook ke mana-mana ke? Hello. Okay. Ya. So mana-mana pendengar-pendengar nak ikuti Abang Matlan Majam macam mana? Ada Facebook ke? Iya, saya ada Facebook. Nama saya juga, nama penuh. Saya ada gambar cucu sana, main bola. Okay. Instagram saya ada, Instagram nama saya juga. Okay. Cool. So guys, any last words? Okay, so abang ada apa-apa nasihat untuk younger generation, adik-adik kecil kita out there untuk nasihat ada inspirasi untuk budak-budak kecil, adik-adik kecil kita ya. Younger generation ya. Okay. Sekarang ini saya rasa beruntung lah budak-budak sekarang nih. Sebab dari kecil kita ada klinik, bawah 12, bawah 15, ada kejohanan semua. Jadi saya rasa ambillah peluang itu. Dan dalam TV pun banyak rancangan program yang kita boleh tonton. Tidak seperti dulu. Jadi itu satu kelebihan untuk mereka lah. Untuk lebih maju dan lebih cepat pandai dalam bola sepak. Okay. Alright. Okay, Bala, any last words? Terima kasih bang untuk sudi datang ke show kita. Harap-harap Abang macam-macam boleh jadi inspirasi. Halo. Ya. So harap-harap inspirasi Abang ni boleh berkekal sampai bila-bila lah. Ya bang, terima kasih kerana sudi join kita punya show. Terima kasih thank you for your time, hari ini. Okay, terima kasih juga kerana jemput saya. Memang terharu lah bang, memang terharu. I masih ingat itu zaman Dajjal 5 sudah datang saat itu. Ya bang, so bagi saya juga terima kasih kerana sudi menghadiri rancangan ini. Selamat Hari Raya juga kepada abang dan semua pendengar kami yang lain. Dan dalam episod sama-sama. Hai, saya Matlan Marjan di sini dan terima kasih karena mendengar The Bola Bola Show dan majulah bola untuk negara.